الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape, benediksion lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala touzour pou lokazion ki li pe donn nou ankor enn fwa pou ki nou kontigne nou aprann konsernan kouma eski nou bizin lir leliv Al-Qur'an. Bann frer, bann ser, nou finn ariv preske dernie parti de nou sapit ki konsern nou, se Ahkamur Ra, setadir bann regleman ki li atase avek ra. Nou'nn koz konsernan ra ki mutaharrik, ra ki sakin, kouma eski nou bizin lir li. Nou finn koz konsernan enn ra ki ena defwa zot vinn eksepsion a sa regleman ki nou finn aprann la. Nou'nn aprann osi ki sitiasion kot nou lir li avek tafkhim, ki sitiasion ki nou lir ra avek tarqiq. E azordi, nou pou aprann kan nou fer waqf, kan nou pe arete lor ra, savedir, nou pran enn mo, kan nou pe lir li, mo la li terminn par ra. Nou pe anvi arete lor sa mo la, kouma eski nou arete? Sa osi ena regleman dan tajwid ki li ansegn nou kouma nou bizin arete. Nou bizin gete ki nou pou fer, nou pou lir li avek tafkhim, ouswa nou pou lir li avek tarqiq. Alor, samem zot pou trouv, alor, yer lor tablo, nou'nn ekrir al-waqf, savedir nou pe fer waqf konsernan ra. La, se let ra. Alor, mo redir zot, swiv li atantivman, e li kapav pou paret konplike, me se zis ki toulezour nou finn pran tigit par tigit. Nou finn pran tigit par tigit, koumsa nou pa fer konfizion e li pa paret tro boukou pou retenir. Alor, sa, mo redir zot, la, seki nou pou fer azordi, sa osi, li kapav paret enn tipe difisil oubien konplike pou zot, me selman, pa oubliye ki mo ti dir zot, nou pou donn zot enn rezime de sa sapit la an antie, kan eski nou fer tafkhim, kan eski nou fer tarqiq. Me mo demann zot ankor enn fwa, swiv li atantivman, e inshallah, mo espere ki nou tou, nou pou konpran li alafin de sa explikasion. Alor, nou al lor tablo. Bann frer, bann ser, nou trouve kan nou pe fer waqf lor enn mo. Kan nou pe fer waqf lor enn mo. Alor, nou ekrir de mo. Nou pe fer, kouma dir, nou pe fer waqf kalla wal qamar. Nou ena kalla wal qamar, la bikrun. Alor, nou ena de mo la. De mo at random mo finn pran, ki la nou pa pe explik regleman la. Mo pe explik zot ki nou pe rod dir par pe fer waqf lor ra. Mo pe lir Quran, mo pe vini mem. Mo gagn ayat dan Quran, kalla wal qamar, kalla wal qamar. Alor, sa se enn verse dan Quran. Kan mo pe arete lor ra la, lor ra la ena harakat lor li, ena vwayel. Ena vwayel, me selman kan mo arete, li pou pran soukoun, dapre regleman tajwid, kan nou pe arete lor enn let, li pou pran soukoun sa let la. Koumsa mem ankor, deziem lexanp, la bikrun, dan Quran ena la bikrun, dan soura Baqara. Kan nou pou arete lor sa ra la, kan nou pou arete lor sa, li napa pou pran tanwin, nou pa pou dir la bikrun, nou arete. Non, li pou pas so kont. La bikr, la bikr, nou pou dir. Me kouma eski nou pou kone aster kan nou pou arete? Eski nou bizin arete lor ra avek tafkhim, oubien nou bizin arete lor ra avek tarqiq? Samem ki konsern nou dan sapit al-waqf ala ar-ra. Samem seki konsern nou. Savedir nou pe arete lor enn mo. Li ti ena haraka, ti ena vwayel, li kapav ti ena fatha, kapav ti ena damma. Me selman kan nou pe arete, li pe pran soukoun. Samem ki nou pe dir, fer waqf lor enn mo ki pe terminn par ra. Alor sa, se premierman nou definision konsernan nou pe fer waqf lor ra, lor let ra. Kan nou fer waqf lor ra, bann frer e bann ser, nou pou tom dan de sitiasion selman. Nou pou tom dan de sitiasion selman, de sitiasion prinsipal. Premie, kan nou pe fer waqf lor ra, swa ki avan li, savedir nou bizin reget let ki avan li aster, kan nou pe fer waqf lor ra. Nou bizin reget let ki avan li. Swa ki avan li, li pou mutaharrik, oubien avan li, li pou sakin. Nou redir, kan nou pe arete lor ra, ki nou bizin fer aster pou nou kone eski nou aret avek tarqiq oubien avek tafkhim? Par exanp, mo lir kalla wal qamar. Mo fer tafkhim la. Kouma mo kone mo bizin fer tafkhim e mo pa dir kalla wal qamar, kalla wal qamar? La mo fer tarqiq. Kouma eski mo pou kone ki mo bizin fer? Mo get sa let ki ena avan li la. Sa let la, li napa pou eksepte swa mutaharrik, swa li pou sakin. Mintnan, si sa let ki avan la, li mutaharrik, si sa let ki avan la, li mutaharrik, nou retourn dan nou regleman de mutaharrik konsernan ra. Si sa let ki avan ra, ki nou pe fer waqf lor li, li pran soukoun, si sa let ki avan li la, li mutaharrik, nou retourn dan nou regleman de mutaharrik normal. Par exanp, si koumadir avan li ena fatha oubien ena damma, nou pe arete, nou pou aret lor ra avek tafkhim. Si avan li ena kasra, nou pe arete, nou pou arete avek tarqiq. Nou pou arete avek tarqiq. Alor, nou pran lexanp. Nou pran lexanp. Premie, nou ena lemo wal-layli idha adbar. Sa verse la, wal-layli idha wal-layli idha adbar. Alor, nou pe arete la, lor ra, li pou pran soukoun. Nou met soukoun la. Dan Koran, pena soukoun, ena so haraka. Avan li, nou ena ba, nou ena fatha avan li. Kouma eski nou pou arete? Nou aret avek tafkhim, nou dir, wal-layli idha adbar, adbar, adbar. Nou pa dir adbar, non, tafkhim nou arete parski avan li ena fatha. Nou ena lot se wa nudhur. Nou ena wa nudhur. Avan ra sakin, nou ena damma, nou pou aret avek tafkhim, nou pou dir wa nudhur, ونذر، ونذر. Nou pou aret avek tafkhim. Si avan li ena kasra, par exanp, kouma taler la nou dir, ولا بكر، ولا بكر. Alor, nou pou aret, non, se pa sa lexanp la, sa. Nou pou donn lexanp la, ayla. من الكذاب الأشر، الكذاب الأشر. الكذاب الأشر. La nou pe arete lor sa. Avan li ena kasra. Avan ra sakin ena kasra. Kouma nou pou arete isi? Eski avek tafkhim? Non. Nou aret avek tarqiq. Savedir, parey kouma nou finn fer, nou ti aprann dan lepase. Avan li ena kasra, nou pou dir الكذاب الأشر. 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 Zot trouve kouma mo arete la? Mo pa'nn dir الأشر. Boukou dimoun fer sa erer la kan zot lir. Zot dir الأشر. Non, kan nou pe arete la, nou dir الأشر. الأشر. Alor sa se lakoz avan li ena kasra. Alor, enn lot lexanp ki nou kapav, ويقدر، ويقدر، ويقدر. ويقدر ena damma, me selman kan nou pou arete, li pou pran kasra. Kan nou pou arete, li pou pran kasra. Avan li ena, savedir li vinn, li pou pran soukoun. Avan li ena kasra. Kan nou arete, eski nou arete ek tafkhim oubien tarqiq? Nou aret ek tarqiq, definitivman, parski avan li ena kasra. Nou dir, ويقدر، ويقدر. Alor, nou aret koumsa. Nou pa dir ويقدر oubien ويقدر. Pa bon. Nou dir ويقدر. Zot pou gagn difikilte koumansman pou ki zot pratik li koumsa, me selman avek letan li pou vini, me zot bizin eseye. Labous ouver, zis nou bout lalang ki mont lao. Apre leres res drwa. Did. ويقدر. الكذاب الأشر. أشر. Apre sa, nou ena osi المسيطر. Dan soura Ghashiya, nou ena المسيطر. Alor, nou pe arete isi lor ra, li pran soukoun, avan li ena kasra. Nou pou dir المسيطر. المسيطر. Koumsa ki nou pou arete lor sa mo la oubien lor sa ra la avek tarqiq. Alor, ti rezime de seki nou finn aprann la azordi. Nou finn koz konsernan waqf lor ra. Nou pe arete lor ra alafin. Kan nou pe arete lor ra alafin, kouma eski nou pou kone kouma nou bizin lir li? Eski nou lir li avek tafkhim oubien nou lir li avek tarqiq? Nou get sa let ki ena avan li la. Sa let ki ena avan li la, li pou vinn enn dan de sitiasion selman. Swa ki li pou avan li, li pou mutaharrik oubien li pou sakin. Savedir si li sakin, ena de soukoun, de sakin pe zwenn la. Sa nou pankor aprann. Nou pe get azordi kan li mutaharrik. Savedir ena fatha, kasra oubien damma avan li. Ena fatha, kasra oubien damma avan li. Ki nou bizin fer? Lerla nou tom dan nou regleman de mutaharrik, parey kouma nou ti aprann. Lakoz sa, zot pou trouv mwa inn ekrir mem regleman. Inn ekrir mem regleman. Nou gete, si avan li ena fatha oubien damma, nou pou fer tafkhim. Lexanp, والليل إذا أدبر. أدبر, avan ra ena fatha. Sa fatha la, li tafkhim. Sa fatha la, avan ra, alor regleman la, li tafkhim. Nou pou dir, والليل إذا أدبر, أدبر. Nou lir li avek tafkhim. Si avan li ena damma, li pou tafkhim touzour. ونذر, ونذر. Nou lir li avek tafkhim. Par kont, si avan li ena kasra, la nou pou lir li avek tarqiq. Nou pou lir li avek tarqiq, parey kouma nou dir dan sa trwa lexanp la. Kifer nou donn plis lexanp, se parski tarqiq la ki enn tipe pli difisil isi. Alor nou dir, الكذاب الأشر, الكذاب الأشر. Savedir mo labous res ouver. Son la fini, arete, lerla ki mo ferm mo labous. Mo pa dir, الكذاب الأشر, أشر. Non, sa osi pa bon. Mo labous ankor ouver, son la fini koupe. Lerla apre ki mo ferm mo labous, mo dir, الكذاب الأشر. Son la fini, mo labous ankor ouver. Mintnan, ويقض, ويقض. Mo labous ankor ouver, son la fini arete. Savedir, lerla apre ki mo ferm mo labous, oubien se apre ki mo desann mo lalang. المسيطر. Alor, mo bout lalang, mo bout lalang la, la, sa bout devan la, li tous avek komansman mo ledan lao. Savedir, kot mo pale ek mo ledan zwenn la, komansman la, li tous la. Sa bout lalang la selman. الأشر, أشر, أشر, يقضر, يقضر, oubien nou dir, المسيطر, طر. Zot pou trouve zis nou bout lalang devan ki li touse isi. Alor, mo ti prepar pou ki nou terminn sa azordi. Nou ti pou aprann sakin la osi parey, me vi ki sakin la, li enn tipe konplike, ena de exsepsion ki konsern sa sakin la, sa ra ki sakin la, alor nou pou gard li pou demin. Nou pou gard sa sakin la pou demin, vi ki li enn tipe konplike, me mo prefer la nou fer sa azordi. Deza inn fini pran nou preske 20 minit. Alor, mo espere ki zot inn konpran sa explikasion lor kan nou fer waqf lor ar-ra. Li pa difisil azordi la. Savedir lor ra, nou pe fer waqf, si li mutaharrik, mem regleman ki nou abitie fer, me zis sa arete la ki nou bizin konn arete, ki tre inportan. Fode pa ki son la kontigne, nou labous inn fini ferme, lerla li pou vinn tafkhim, lerla li pa pou bon. Me kouma mo pratik li la, mo labous res ouver, ankor ouver, mo lalang inn fini arete, son la inn arete, lerla ki mo ferm mo labous, mo kone mo pratik mo tarqiq bien. Alor sa se nou explikasion pou azordi. E, inshallah, nou pou fer lektir kot nou ti arete, nou pou kontigne. E, inshallah, demin nou pou kontigne avek sakin. Savedir avan ra sakin, pou ena lot let ki sakin ki nou bizin fer dan sa sitiasion. Alor, yer nou ti lir, nou ti ariv verse, nou ti lir, وبشر الذين آمنوا. Alor, nou ariv, إن الله لا يستحيي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما، إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة، مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما أما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله، فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. وما يضل به إلا الفاسقين. Alor, nou ena premie, إن الله، tafkhim lor lemo Allah. لا يستحيي. Apre nou ena mad munfasil. Nou kapav rise, nou kapav pa rise. Apre nou ena أن، أن، idgham, يضرب. Sa son dwad la, mazinn sa bien, nou pa ankor fer li, me mo bizin dir zot li. Dwad sakin, dwad sakin, so son pa sorti andeor ditou. Boukou dimoun kan zot pou lir la, zot pou dir, أن يضرب مثلا ما. Sa, li pa bon. Mo pa kone si zot remark diferans la, ekoute la, zot pou remark li. Alor, lektir ki pa bon la, la, sa seki mo pe dir li la, mo pou relir li. أن يضرب مثلا ما. Lektir ki korek la, kouma nou lir dwad, nou dir, أن يضرب مثلا ما. Alor, mo espere ki zot trouv sa diferans la. Dwad ki sakin, mem nou pe fer waqf lor li, mem ki li omilie dan sa mo la, alor nou napa les son la sorti andeor. Nou pa les mo la sorti andeor. Par exanp, ena dan Koran, أن اضرب، اضرب. Nou pa dir أن اضرب, pa bon. Nou dir أن اضرب. Sa dwad la pa sorti andeor. Alor, isi parey, ninport kot sa. Oubien nou pe arete lor الأرض. Kan nou arete lor الأرض, nou pa dir الأرض, الأرض. Non. Nou dir الأرض, الأرض. Alor, mo lalang li al dan plas kot mo pronons dwad, kouma mo ti explik zot, nou pronons dwad, me selman, nou napa les son la sorti andeor. Li la pa sorti andeor. Nou pou dir, أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Alor, nou ena بعوضة, ض, ضاد, se isti'la. Nou ti fer sa. Nou ti aprann li dan bann let, set let de isti'la. Alor, أن يضرب مثلا ما بعوضة، ضة، فما فوقها، فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون، فيعلمون أنه الحق، حق. Alor, sa qaf la osi, dan حق, ena shadda, nou bizin fer qalqala, savedir sa, li bizin sone. أنه الحق، حق. Nou pa pran li normal, nou pa dir حق, non. من ربهم, tafkhim lor ra, من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون، Fayaqu. Boukou dimoun dir fayaqulun, fayaqu, non. Fayaquluna. Madha, madha ara. Ara. Tafkhim, akoz ena fatha lor li. Aradallahu bihadha mathala. Zot pou trouve isi dan Koran, lor mathala, lao zot pou trouve enn ti mim, enn ti mim lao. Sa ti mim la, li indik nou ki nou oblize arete isi. Nou oblize arete isi pou separ sa de parol la. Alor, nou dir, ماذا أراد الله بهذا مثلا. Arete, nou pran enn nouvo lesouf. يضل به كثيرا. Apre nou ena yudi. Yudi, labous ouver de kote isi, parski isi li tarqiq, li pa tafkhim, parski ena kasra. Yudillu, lam la ena shadda, koumsi ena enn idgham, ena de lam ki pe zwenn, enn sakin, enn mutaharrik. Yudillu, yudillu bihi kathiran, yudillu bihi kathiran, kathiran wa yahdi, wa yahdi bihi kathira. Isi nou pe arete, kan nou arete lor kathiran, nou pou dir kathira, kathira. Apre sa, nou ena wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Fasiqin. Qaf kasra fer qi, labous ouver bien de kote. Alor, nou pou aret la mem pou azordi. Nou finn terminn ayat nimero 26. E, inshallah, demin nou pou kontigne, nou pou aprann konsernan fer waqf lor ra, e avan li, ena enn let ki sakin ki nou bizin fer dan sa sitiasion la. Se nou leson pou demin. E si nou ena letan, nou pou kontigne nou lektir kot nou finn arive. Alor, nou termine, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou lakonpreansion de tou seki nou pe aprann, e ki tousala li vinn lor nou lalang, ki kan nou pe lir, nou pe kapav pratik li, e osi li vinn dan nou leker, nou fer li avek sinserite pou fer Allah tousel plezir. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.